Heggiɣ-t. Ḥlima! Anɛam. Nniɣ-am atan heggaɣ kullec, lqahwa tewwa, kullec ihegga. I lgaṭu-nni? Lgaṭu-nni, ma ḥliɣ, ad t-tewwi ad t-id-yawi. Ferḥeɣ ass-agi, ferḥeɣ mliḥ a Ḥlima, ass-agi ferḥeɣ d leɛǧeb. Obligé ad tferḥeḍ, ad tezweǧ yelli-k. Ala a Ḥlima, ma twaliḍ i ferḥeɣ a Ḥlima, ad tezweǧ tubbit, ad tesɛu dderya d imecṭuḥen merra, ad d-ruḥen s axxam ad ttjelliben akkit, ad sen-qqareɣ, iyya, iyya, iyya ɣer jeddi-s, iyya ɣer dadda-s, iyya, iyya ɣer papa, iyya ɣer jeddi-s, ruḥ ɣer jida-s. Ala, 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 nekk ur yi-qqaren ara jida. Nekk ay ssawalen Ḥlima. Ah, d'accord. Même lbaz. Leɛmer-im ad yeqqim kan akken, ad kem-srusuyeɣ sufella lbifi, ncallah. Teqqimeḍ sufella lbifi. Nekk ad uɣaleɣ d ṭanṭa yessawalen xali. Ula d keččini a mmi ɛzizen, ur ttnuɣnu ara. Mi d-neswejed kan, ar qabel, ncallah, ad k-d-nawi tinna tebɣiḍ ula d kečč. Ih, ɣawel-iyi, xaṭer twalaḍ berra ẓran akk lɣaci, safi ɣawel ad zewǧeɣ. Akka, akka. Ɛzizen, a mmi ɛzizen, qabel ad k-xedmeɣ tameɣra, ad k-geɣ tameɣra annect-ilatt, ad k-d-awiɣ iḍebbalen, dum, dum, dum. Ya ḥrab, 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 ad d-yuqel. Hakan, hakan, a Mhenna, arraw-ik ad k-d-acren axxam d dderya, tuɣeḍ ad ten-tezzuɣureḍ am tcalba akka, ah, deffir-k. Am ṛḥem Ṛebbi, am ṛḥem Ṛebbi. Axxam deg ulac imecṭuḥen, wacu-t ara? Obligé d tagi ddunit. Ad truḥ ad tezweǧ tubbit, ig Ṛebbi s lehna-s. Ncallah. Ncallah ya Ṛebbi. Ay a Mḥend i ferḥeɣ ass-a. Ad yezweǧ mmi, ad yecbu tizyiwin-is. Neɛni mi yettruẓ ara aqerru s wawal. Siwel-as i mmi-m ad d-yeffeɣ akken ad nruḥ. Mḥiḥi! Mḥiḥi-inu! Ah, kan mi nɛeṭṭel. Ɛeṭṭleɣ fell-awen. Smeḥt-iyi, ɛeṭṭleɣ fell-awen. Dayen lliɣ zewǧeɣ, lliɣ sewjadeɣ. Ɛerqen-ak waḍ lehdur. Tḥareḍ melmi ad zewǧeḍ? Bien sûr ḥareɣ. Kečč asmi zewǧeḍ ḥareḍ ara. Amek ay nerra? I yecbeḥ weqcic-inu, i yecbeḥ, i yebbaḥ. Yehwa-yak. Wali, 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 d lezmak fart ar yizem. Allah ibarek, Allah ibarek. Lḥaw kan ad nruḥ ɣef iman-nneɣ, ya tebɛet-iyi. Lḥaw. Akken yemma tenna-d kem zina. I tecbeḥ yelli deg urmuz-nni yetran. La tinni ṭaksi yan yergagi wul-iw. Ass-agi tilawin yenna-d leɛmer-iw. Ṭṭfen akka la pâtisserie, ṭṭfen. A Ḥusin, tewwiḍ pâtisserie? Yebda umi-tt. Ah, tura ad timɣureḍ ad teẓreḍ ad tfehmeḍ timsal. Asemḥas a sidi, a Ḥusin yewwi-d pâtisserie. Ah, win yesɛan baba-s d yemma-s xas ad yettkel. Ur ttaggad. Ad tettekleḍ fell-i, ah? Ah, wa ẓriɣ, ttekleɣ fell-awen. Tecbeḥ yelli, a Ḥusin, wali-tt. Ah, tecbeḥ, tecbeḥ. Talmer, talfis. Ṣaḥḥit a Ḥusin. Talfi. Kif kif. Twejdemt yaxi? Ihi ẓremt amek ara nexdem. Ass-agi, wellah lɛaḍim, ar d as-skerheɣ d ddunit-is. Iyya kan tebɛemt-iyi-d, akka? Lḥu. Aya. Ah, yemma ɛzizen, atan heggaɣ-as-d i yelli ɛzizen lqahwa, heggaɣ-as-d akk ayen tebɣa, yelli ad tezweǧ tubbit, a lferḥ-nneɣ ad tezweǧ tubbit. Ata, ata, yelli ɛzizen, ferḥeɣ-am a yelli, ferḥeɣ-am, wellah ar ferḥeɣ, ferḥeɣ-am. Ah, slam-as i yelli ɛzizen. S leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Teẓriḍ a baba, wellah ferḥeɣ ass-agi. Teẓriḍ, nhar n wass-agi weḥd-s. Ah, ma teẓriḍ i ferḥeɣ a yelli ɛzizen. Ɣef 6 n ṣṣbeḥ i d-kkreɣ ass-agi. Nekk d anitwayi, heggaɣ-am-d lqahwa, nniɣ-as ad tezweǧ yelli ad ferḥeɣ. Teẓriḍ nekkini acḥal ferḥeɣ ass-agi, teẓriḍ, nhar n wass-agi weḥd-s. Ferḥeɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ. Meɛna ɣef ɛeṭṭlen. S leɛqel-im a yelli, ɛni tprisiḍ ad tzewǧeḍ? Kečč ɛni tprisiḍ asmi truḥeḍ ad txeḍbeḍ yemma? Ɛni ttmekta ara ya leɛnaya-m. Tixer-as kan i lḥebb-iw ad tezwireḍ ad yeqqim tranquille. D acu? Ihi, waqil-nni. S leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Tubbit s leɛqel, s leɛqel. Mecṭuḥ. Respire, respire a tubbit, respire. Yuɛer lḥebb, yuɛer lḥebb a tubbit, yuɛer. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Axir fell-awen. Ɛeslama-nwen, a ɛemmi. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama, Mḥa. Ɛeslama. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-k, a ɛemmi, ɛeslama. Aya lferḥ-nneɣ tezweǧ tubbit. Merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Nekcem-d s lferḥ. Ncallah, merḥba Hniya, ɛeslama. I lɛeslama-k a Dda Mḥend. Ɛeslama-k a mmi. Ɛeslama Si Mḥiḥi. Lɛeslama-nwen a lǧar ameɛzuz, ay aḍeggal ɛzizen. Ad k-iɛuzz Rebbi a Mhenna. Mselxir a baba aḍeggal. Baba aḍeggal. Ulac uɣilif a Mḥend, baba-neɣ dadda kif kif. I tura teẓram ɣef wacu d-nruḥ? Iban. Merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, nefreḥ yes-wen aṭas, aṭas. Kem-iɛuzz Rebbi. Wellah, ay aḍeggal ameɛzuz, imi ara d-mmektiɣ ad tezweǧ tubbit, ad truḥ, ad tbeddel axxam, ad d-teǧǧ lweḥc deg uxxam, wellah ma zemreɣ ad ẓreɣ amek kemmleɣ ddunit-agi, a xi. A Mhenna, mačči kečč i d amezwaru. Deg mi tebda akka ddunit, akken ad d-tawiḍ, ad tessufɣeḍ. Akka a Mḥend, nekkni, twalaḍ ala tubbit i nesɛa d taqcict, dɣa tɣaḍ-aɣ. Ula d nekkini, amḥiḥi-inu kan i sɛiɣ. Ula k-iɣaḍ-iyi. I facu ad kem-iɣiḍ? I kunwi d agwaya tawi. Ih, xas d agwaya nawi, meɛna aqcic ɣur-neɣ mi yezweǧ, yallah, ad yeǧǧ imawlan-is ad iruḥ. Non, awal-agi jamais s-d-awḍeɣ a yemma. Mḥiḥi, jamais ad kem-yeǧǧ. Ah, tura, arrac tura, xas ffɣen, zewǧen, zedɣen weḥd-sen. Lmuhim, nekkni s imawlan, ad nwali ferḥen, gerrzen, qeɛden. D win i d ṣṣeḥ. Aman. Anɛam, ay aḍeggal. Mṣella ɛlik a Rasul Llah. Ṣella ɛlihi wa sallam. Nusa-d ad neḍleb afus n yelli-k tubbit i mmi Mḥiḥi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, a wen-ibarek Rebbi. Acu akini ay aḍeggal, ma yefka-yawen-tt Sidi Rebbi, nefka-yawen-tt. Yerna Mḥiḥi-inu d abaḥan, d aneɛmar, d axeddam, yerna yessefruy. Ini-t-id ɛawed-as-d a yemma. Ihi ay aḍeggal, nusa-d i neṣber Rebbi. Giliɣ-d s baba d yemma. Nekkini d amedyaz d ahwawi, mi d-neṭqeɣ tusa ttejra. Lebxur-inu s lǧawi, gar tegmat zdiɣ taḍsa. Acḥal i tezeyneḍ a lkiwi, fell-i ṭumlat d lehrisa. Xas akken gganeɣ di lexlawi, nekkini d mmi-s n tsedda. Mḥiḥi yuɣal d amedyaz. Win s-yeslan ad yeqlileḥ. Tiɣratin yewwi-d arraz. Afreḥ a Ḥlima, acḍeḥ! I tura tubbit akka anda tella, sufɣet-aɣ-tt-id ad tt-nwali. A tubbit, iyya a yelli, iyya! Yerbeḥ, aql-iyi. Ttixer fell-awen. Tubbit, mselxir. Ṭṭes lqahwa. Tuɣamt-iyi. Allah ibarek, ṣaḥḥit. Teɛjeb-ak tubbit, Mḥiḥi? Ma teɛjeb-iyi kan, ul-iw yettergigi fell-as. D aferfer i iferfer. Tackit, tababaḥt, tababaḥt, tadehduḥt. Allah ibarek, Allah ibarek. Allah ibarek. Acu kan, nekkini sɛiɣ awal ad t-id-iniɣ. Ini-d a yelli, ini-d. Sɛiɣ ccuruṭ. Ini-ten-id. Tamezwarut n tmezwura, apuṭaji. Ilaq ad yili 1 mètre 20, ɣef leḥsab-iw. Tis tnayen, i d-awim afrijidir amecṭiṭuḥ. Ɣef lqedd-iw, akken ay awḍeɣ xerṣum ɣer congélateur. Tis tlata, abalku. Ansa ttwaliɣ Mḥiḥi. Ṭṭwabel, ikersiyen, ayen tesɛimt akk d uɣezfan, gezmet-tt en deux. Aha tura, ayen ẓẓayen fell-am, fessus fell-aneɣ. Wagi d ṣṣeḥ. Tura ad rreɣ axxam-iw d amecṭuḥ akka. A normal a baba, asendu di lebɣi i tubbit. Ih. Ig Rebbi d lxir, ncallah, ig Rebbi d lxir, ad sɛin tgawna. Rẓit-id, rẓit-id. Ala, ɛeslama, ala. Ad tselmeḍ. Acu? Acu? Acu yeḍran akka, ɛeslama? A Ḥusin, ur ẓrin ara. Aha, susem kemmini, lehdur akka nehder di ṭṭabla. Acu yellan akka? Lḥu ad teẓreḍ, lḥu, lḥu. Ala, ɛeslama-nwen, iyya. Ala, qɛed iman-ik. Ala, ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen. Iga Rebbi d lxir, ncallah. Bismillah, bismillah. Axir fell-awen. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama, lḥu. Ad tselmeḍ a Mhenna. Acu akka lgaṭu i d-tewwiḍ akka a Lḥusin, iga Rebbi d lxir, ncallah. Acu n lxir a Mhenna, d acu n lxir ula d keččini? Ɛṭik ṣṣeḥḥa, kečč yelli-k tebɣiḍ ad teddu d tislit. Ma d nekkini yelli ay tbur deg uxxam ay teqqim d double six. A Lḥusin, wagi d lmektub, ur tedda ara aseggas-agi yelli-k ad teddu qabel, tenger ddunit. D lmektub? Acu n lmektub, ya? Ay yeffeɣ baba lkartya, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Mmi-k Mimiḥ ay ileḥḥu d yelli Ḥuriya. Amek akka yeffeɣ wawal? Amek akka yeffeɣ wawal? Ḍebber aqerru-k. Nekkini ala tagi ay frun. Wah, Lḥusin, atan d-usan-d inexḍaben, tebɣiḍ ad terwiḍ lḥal deg uxxam? Kečč inexḍaben-ik ad awin yelli-k, ma d nekkini yelli ad teqqim akken. Yak nniɣ-as i Liḥuta, nniɣ-as ahat ar qabel ad nruḥ ad tt-id-nexḍeb. Acu d-tenna? Ahat, d ayagi umi sliɣ. A Ḥusin, aha kan fru-tt-id. Ad tefru ma yebɣa Rebbi. Coucou, Mimiḥ. Ḥuriya! A yemma. Ata msefhamen iɛedda lkuruntira, ah. A yemma, ad tettṛebbi-k tayri deg uxxam-iw, a lfaqa. Tura ad nuɣal ar wayen ilaqen. A Mhenna. Anɛam. Allahumma salli ɛlik a Rasul Allah. Ruḥ, ruḥ, ah. Neqsed-iken-id i nesba Rebbi. Amek? Ay tefkeḍ mmi-k Mimiḥ i yelli Ḥuriya. Allah ibarek. Ha yuɣal uqelmun s iḍarren. Acu-t uxeṣṣar-agi tebɣam ad txedmem daɣen kunwi, tebɣam ad tesnulfum? Yesɛa-d uɛebbuḍ leɛǧeb, a yemma. Amek akka, d aqcic ara yeddun, s lebwala ara yeddu, ncallah. Acu yellan deg-s, d acu yellan deg-s? Ih, ulac d acu iweɛren. Ẓer amek ara nexdem, tura henni mseqbalem, mseqbalem ya. Oui, oui, qebleɣ. Wagi akk d ṣṣeḥ. Ha-t-an msefhamen, tiɣratin a tulawin. Aha, acu mi tesseɣraseḍ akka tura kemmini? Ferḥeɣ. A Ḥlima! Acu d akk ujdur-agi? Ini-as ad ddmen lgaṭu-nsen ad isɛel Rebbi fell-asen. Ma yebɣa Rebbi, a Lḥusin, rfed lgaṭu-nwen, ruḥet ad truḥem sya, ur ken-neḥwaǧ ara. Yak tqebleḍ, a keččini? Ma yella wacu yellan, ma yella wacu ikedben, nekkni ad nruḥ ad nexḍeb. Mačči kenwi ad ɣ-ixeḍben. Papa! Ruḥet ad isɛel Rebbi fell-awen. Atan ihi neffeɣ-itt. D amesmar n ǧeḥḥa dagi, eh. Ṣafi, ad s-tawim s ddreɛ. Akka. A Ḥlima, awi-d tamekḥelt-nni.